Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket manipud iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Selma a taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, nasingpet ti asawak ngem naglablabesak." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Selma ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Asino diay nadamagko nga intulodmo kano idiay balayda ti pinalengkena? Ha? Ha? Ne, ne, ne. Huston! Dika agibuong iti gamit. Ni Mercy diay intulodmo? Talaga kadi nga adda relasionyo? Nagadu ngamin ti imetna. Ket kaasi met, isu nga intulodko. Ha! Ti kunam ketdi, adda relasionyo iti daydiay a babai! Kasta manen a dagus ti pampanunotem? Pudno met! Dinto pay tulongan ti dadduma? Sikanto ketdin? Nairana met a siak ti kagiddanna a nagna. Awan met sabali. Apay ngamin a makigiddanka kenkuana, aber? No dika talaga a kursunadam daydiay a Mercy. Sabagay, insina ti asawana. Isu a sige, sublatem met! Huston! No ania la ditan ti sasawem, Selma, makauma met ti ngiwatmo. Wen, ammok! Naumakan kaniak! Ngamin, kursunadam ni Mercy. Sige laeng! Mapanka iti ayanna! Huston, kunak met! Nakababain kadagiti kaarruba no mangngegda dayta nga ibagbagam. Ay! Awan bibiangko kadagita a kaarruba, ta saan nga isuda ti mangpakpakan kaniak. Ta dagita a kaarruba, dayta la agsisiim ti itsismisda ti ammoda! Talaga a naumaakon kenka, Selma. Makaammokan, didaka man laengen! Hoy! Rudy! Agsublika ditoy! Sadino ti papanam? Ay, unayen ti ngiwatmo, Selma. Nakapigpigsa. Aglalaawka manen. Kasano met ngamin, nanang? Pinanawannak ni Rudy. Ket agsarsaritakami pay laeng. Ay na, am-ammokan, Selma. Kababain ti kasta nga aramidmo. Awan la ket agpukpukkawka. Aramid kadi ti nasayaat nga asawa dayta? Ay, nanang, isakityo manen diay manugangyo. Ket madi ti inaramidna. Sika ti madi ti aramidna, Selma. Nasingpet ti asawam, ket awan pilawek kenkuana. Isu a mabalin kadi, agbalbaliwka metten. Ha! Awan madi nga aramidko? Agbainka koma met kadagiti kaarrubam a. Sika la ti kanayon nga agpukpukkaw ditoy. Tuladem dagiti padam a mimisis ditoy. Naanusda nga asawa ken ina iti pagtaenganda. Ay, sige. Agawidkayon, nanang. Umaydak la gayam sermonan. Nasingpet ti asawam, Selma. Idinto ta sika ket nakauy-uyongka kenkuana. Barsakem pay iti no ania la ditan. Gunggonana. Agbalbaliwkan, sakbay a mauma ti asawam kenka. Hoy, Mercy. Sika gayam dayta sarsarunnuak nga agpaspaseksi a magmagna. Ha? Ay, sabagay, kasta a talaga ti insina ti asawana. Agpaseksi tapno adda manen mangsirpat a sabali. Koreksion, Selma. Siak ti nangisina ken ni lakayko gapu ta sugador ken bartek. Isu kadi a nagsapulkan iti sabali? Ha? Apay kadi a kasta ti saom, Selma? Maysaak kadi a pagim-imonam? Isu a kasta ti panagsasaom kaniak? Awan sabali a makasungbat iti dayta a saludsodmo, no di sika met laeng. Nay, apay a kasta ta rupam, Selma? Agkurkuretreten. Mano tawenmon aya? Ha? Ne, apay a ti rupak ti nadlawyo, Tata Pidot? Agkurkuretret ngaruden. Lakayakon, ngem makitak latta ti kuretret dita rupam. Pudno kadi, Tata? Wen met. Bay-amon a. Ala, ikkannakon iti sabon a nabanglo, Tata. Adtoy ti bayadko. Ay na, Selma. Uray ania pay a sabon ti aramatem dita rupam, saanen a maikkat ti kuretretna. Ti agasna dayta ket isem ken katawa. Ania ti sasawem, Tata Pidot? Saan a nasayaat nga ungetka nga unget. Ta no kastaka a kanayon, mapunno iti kuretret ta rupam. Wen nga agpayso, madlaw dagiti kuretret iti rupak. Pudno ti nakuna ni Tata Pedot. Ania metten? Kaslaak met la agtawtawenen iti 50. Addaka met gayamen. Ne, apay dayta a bag? Papanam? Pumanawakon ditoy balay. Ania? Naumaakon iti ugalim. Saan a bale, ta awan met anakta. Isu nga ayos laeng nga uray panawanka. Apay, asino ti nangisukatam kaniak, ha? Asino? Awanen bibiangmo. Ditakan. Ha? Pimmanaw a talagan. Ti awanan bain. Saan a mabalin nga isukatnak iti sabali. Ipungotko no asino man dayta a babai. Nasabatko iti dalan ni lakaymo. Panawannaka kanon. Saan a mabalin, nanang. Sapulek ida iti babaina, ket pagtim-ogek ida. Nagsaritakami, ket imbagana no ania ti rason no apay a panawannakan. Gapu ta adda babaina, dayta ti nalawag. Panawannaka ti asawam gapu iti madi nga ugali ken aramidmo. Saannakan nga ay-ayaten ti asawam. Wen, kasta ti kunana, nanang, ta adda ngamin babaina. No kasta man bilang, sika met la ti akimbasol, Selma. Ha! Nagsingpet ti asawam, ngem kanayonmo met a bugkawan ken barsaken iti no ania la ditan. Isu a kasano ngarud a makaanus? Sige lang, nanang. Awan bibiangko iti kayatna nga aramiden. Nga uray addan sabali a babai iti biagna? Asino a babai, nanang? Diak ammo. Saan a mabalin. Iti kanito nga agsabat ti dalanmi, talaga a pengngetek ti babaina! Agyamanak ta nasabatka ditoy dalan, Pare Tasio. Apay kadi, Mare? Nakitam kadi no sadino ti ayan ni Parem Rudy? Ay, diak ammo a. Apay a sapsapulem? Gapu ta adda babaina. Ay na, Mare, idi pay laeng a pagat-atapam ni Pare Rudy nga adda babaina. Ammom, Mare, nataer ni lakaymo. Nasingpet pay. Ngem nagalas ti ar-aramidem kenkuana. Siguro a ket pinanawannakan, ngamin, nauma kenkan, Mare. Ngamin, nagalas met ti ugalim kenkuana. Ne, nagturedka metten a mangibaga kaniak iti dayta. Mare, nakasaysayaat ni Pare Rudy. Isu a no dimo saysayaaten ti pannakilangenmo kenkuana, ay talaga a talawannaka. Padasenna. Amangan no agbabawikanto. Isu a sapulem ni lakaymo, ket agkiddawka iti pammakawan, ket agbalbaliwkan, Mare Selma. Immayak, nanang, ta umayko ibaga a naumaakon iti anakyo. Ha? Diakon makaanus iti ugalina. Sipud pay, nakauy-uyong ken nakaung-unget. Awan ti nasayaat a pannakisaritana kaniak. Isu la a kanayon ti husto ti aramidna. Mabalin kadi nga urnosenyo ti amin, barok? Namin-anon a kasta, nanang. Dakayonto pay nga inana, ket dina denggen ti pammagbagayo kenkuana. Ay, diak man ammo iti daydiay nga anakko. Nanang, pakawanendak koma. Ngem talaga a naumaakon ken ni Selma. Diak kayaten ti agsubli idiay balay. Agsinakamin. Amangan met no aginawen ti asawam, isu a kasdiay. Ammoyo met nga idi pay laeng a kasdiay ti ugalina. Nakababain a talaga kadagiti kaarruba. Ala a, no kasta ti kunam, Barok. Ngem sapay la koma, ta maurnosyo met laeng ti amin. Ta no mabalin, diak koma kayat nga agsinakayo. Nanang. Ket sadino ngarud ti ayanmo ita? Idiay balay dagiti dadakkelko, Nanang. Ay, sige ngarud, Barok. Ngem pangngaasim koma a. Dimo isinsina ni Selma. No di ket urnosenyo koma ti relasionyo nga agassawa. Panagkunak, ket saanen a maurnos pay, Nanang. Gapu ta talaga a naumaakon ken ni Selma. Isu a pakawanendak koma, Nanang. Kasta ti imbaga ti asawam idi immay ditoy balay. Nauma kanon kenka, isinanakan. Sadino kano ti ayanna? Nagawid idiay balay dagiti nagannakna. Kasta gayam a. Pues, surotek idiay. No surotem idiay, agkiddawka iti pammakawanna, ket urnosenyo ti amin. Apay, kayatmo nga agsinakayo? Saan a. Pues, inka agkiddaw iti pammakawanna, ket agbalbaliwka metten. Ania ti ibagam ta immayka, Selma? Umayak agkiddaw iti pammakawanmo, Mercy. Sorry a. Pakawanennak gapu iti nasakit a panagsasaok kenka. Ken pangaasim ta dinakon pagim-imunan, Selma. Ket tapno saankan nga agimon, urnosem ngamin dayta bagim. Kanayonka nga agdigos, agbabangloka. Tapno adda kumpiansam iti bagim. Ha? Tapno saankan nga agim-imon. Ti pay madi kenka, ipilitmo a karelasionnak ni lakaymo nga uray saan met. Nakitam laeng a naggiddankami idiay dalan, ipapilitmon nga adda relasionmi? Kua. No kastam laeng, amangan no isinanakan ni lakaymo, gapu ta maum-uman kenka. Kua, Mercy. Nagasatka, ta kinayatnaka ni lakaymo. Ket sayaatem ti pannakilangenmo kenkuana, tapno dinaka isina. Nakaumayka man ditoy balay, Mari Selma. Mabalin kadi a tulongannak, Pare Tasio? Sika koma ti ibaonko a makisarita ken ni lakayko, ta agsublin idiay balay. Ania? Apay a siak? Nasaysayaat a no sika a mismo. Kua ngamin, mabainak kada katugangak. Pinagsasawak ngamin idi ti katugangak a babai. Isu a mabainak a mapan idiay balayda. Ay, pasensiakan, Mari Selma. Saanka a matulongan iti dayta. No kayatmo a kasarita ni lakaymo, sika a mismo ti mapan idiay balayda. Rumbeng nga ammom ti agpakumbaba. Mabainak ngamin nga agpakita kadagiti katugangak, Pare Tasio. Ay, pasensiakan a talaga, Mare. Ngem awan orasko iti pangibabaonam kaniak. Nasaysayaat no sika a mismo ti makisarita ken ni lakaymo. Oh, apay, ania ti ibagam ta immayka? Kua, Nanang. Kasaritak koma ni Rudy nga agsublin idiay balay. Ammom kadi a mas kaykayatko pay a ditoy balay ti pagnaedan ni Rudy nga anakko? Iti kasta, mailabaak iti kawesna, mailutuak iti kanenna. Ta idiay balayyo, isu ti tagalaba ken tagaluto. Idinto ta adda trabahona. Pakawanendak koma, Nanang. Ay, uray ania pay ti ibagbagam. Diak kayaten nga agsubli ti anakko kenka. Isu a pumanawkan, bastos a manugang. Ha! Kunam lan a sinoka la unay. Ay, awan ni Rudy. Napan nagtrabaho. Isu nga agawidkan. Rudy, inur-urayka ditoy dalan nga agturong dita balayyo. Ta kayatka a kasarita. Agyamanak ta addakan. Ania ti ibagam? Rudy, agsublika koman idiay balay. Tapno ania? Tapno inaldaw nga apaennak? Gapu iti kinaselosam? Saanen a maulit. Kasta man ti kunam idin. Ngem awan lattat nagbalbaliwam. Ladingitak. Ngem diak kayat ti agsubli idiay balay. Natalna ti panunotko dita balaymi. Rudy. Awanen panagayatko kenka, Selma. Naumaakon kenka gapu iti ugalim. Ala, agawidkan. Ta saanak a sumurot kenka. Napukawen ti panagayatko kenka. Rabiin, ngem immayka ditoy balay, Selma. Ken agsangsangitka. Apay? Nanang, dinakon kayat ni Rudy. Awan kanon panagayatna kaniak nga asawana. Ay, dayta ket ngamin ta nagalas ti ugalim. Ania ngay ngarud ti mabalinmo no dinakan kayat? Nauman a kenka. Agingga ita, agnanaed pay laeng ti asawak idiay balay dagiti dadakkelna, Mr. Lonely. Siak itan ti pagsasaritaan dagiti kakaarrubami, isu a mababainakon. Agdanagak, gapu ta amangan no isukatnak ni lakayko. Toy pagayammo, Selma. Agyamanak, pagayam Selma, iti daytoy a pakasaritaam. Kastay kunadan, no ania ti inaramidmo, sika met laeng ti aglak-am iti ibungana. Ngem ala, ipakitam ti panagbalbaliwmo. Ta dayta ti ammok a wagas tapno agsubli kenka ni lakaymo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Selma a taga Nueva Vizcaya. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.